Kardom kadokave social media use rapet akorte lapen ingjir do-an mate jirpi jirpo do-an lapen labangso video kelang arat do-an atum aphan sitame aphrangsi kardom pajirlo. Lasi pini video abang important biklo, nanglitum aphan mesen a-video nangvanpilo. Kaiteng ason nanglitum aphan asapso request lo, langmesen pulote like pitha lapen share iktha, channel along jongsi kimi pulote subscribe iktha. Lasi pini a-video a-topic abangke kosonsi thread account semar nangji ma, Instagram along thread account kosonsi khuli nangji ma lapen kopipi benefit doma, ale doma, labangso aputhaksi chingki chethan longpo. Lasi video aphan skip kepin pen kecheng pen kejut an langthor aphansi choningrilo. Lasi non video le pangcheng pon thulang te. Lasi aphrangsi Instagram along damnon, Instagram along khulinon, mena profile chetheklongpo. Lapen la bare mena profile doji, ladak click non, lahenlo ne profile lo. Mena profile along click ik det te la athak three line mate three dot doji, laso three dot along click nangpo. Anke labangso bare la second along thread pu adim doji, la thread along click nangpo. Thread along dodetlo te lason nangklangpo jo. Anke get thread ladak click nangpo, la bare get thread along do, ladak click nangpo. Anke App Store ma mate Play Store ma kedamji dam nangpo. Apps jongsi install telang pulote ne Play Store along dampo non. Play Store along damlo jo. Play Store along damdet te la nanglitum jongsi install telang pulote install non. Neli ta install telang, lasi non install po. Non install bomlo jo. Lasi labangso apps ke-use ale abangke lalo. Nanglitum Instagram along follower kom bikbik mate long chetorok sita ladak abangke longdappik, follower ongdappikpo. Follower chepa-ong-iji aphansi labangso account selam nangji. Nanglitum sitame selam hur tame. Non abang install tang-etlo jo, anke lasi open dunphi nang, ladak pen ma dunphi nang. Open lo jo, open lo, open lote lason abang, lason a-profile nangcheklangpo jo, hala aber lake neli men lo, GT Creative lake neli account lo. Mena account masi login idet nangpo. Login bomlo non. Login detlo pulote labangson, lason nangcheklangpo, lasi non abangke profile, mena profile che-create nangpo, chekhuli nangpo. Lasi la athak ke Ganesh Terang GT Creative labang neli account amen lo, bio abangke nangli labangso account aphuthak mate nang mena alamthe chethan nangpo. Asapso bak bio che-add nangpo lapen link abangke YouTube a-link ba kopipi ne Facebook a-link ba Instagram labangson a-link abang share pon nangpo, jema neli YouTube, mena YouTube channel do, labangso channel a-link kopipo, labangso channel a-link biponpo. Anke la athaksi along right sin do, dak click nangpo, dak click detlo pulote lapu up right hand atu arrow do, next angtheklo, la next angthek labangso adim along click nangpo. Anke dak ke privacy, lake nangli private si bi ma mate public si bi ma, ahokpet abang public bisi mei, neli public si bipo. Lapen ladak ke follower, nangli jongsi follow ji ning hang pulote follow all adim ber non, follow lap non. Lapen amonit chongvai jai puson pulote anut anut aphan ber nangpo, follow nangpo. La ne jirpo lo, laphan ta follow detpo. Lasi nanglitum sitame lapusi follow nangpo. Follow detlote athak next angthek do, next along click nangpo. Next click detlote ladak ke lahai ke aron atang alam lo, nanglitum jongsi porhiji pulote porhi nangpo. Porhi detsi keme keme athe aron atang ke chini nangkokji. Neli porhi helo, ladak join thread pu along do aber, ladak porhi tang-etlo pulote join thread along click nangpo. Jema neli non join thread along click lo. Click det aphi te lapuson profile nangcheklangpo jo nangli along. Loading bomlo, network slow ma. Jo lapuson nangcheklangpo. Anke lapuson nangcheklangpo jo, nanglitum jongsi tang-etlo pulote. Anke aphrangsi ladak profile along si click nangpo, mena profile along si click nangpo. Anke ladak nangli pine ka-fill up ji ketengne ason do pulote dak edit along click nangpo. Edit along click detlo pulote ladak ke mo ka-edit adim chedam thurilo direct. Lasi bio add ilang, bio che-add nangpo. Bio add ji pulote add nangpo, add e pulote padokok ta chok. Nanglitum jongsi profile picture save ji pulote la profile along camera adim along click nang, camera along click detlo pulote duita option doji, duita option along pen new profile picture mate import from Instagram ma, import from Instagram pulote Instagram along pen lo. Seta neli new profile picture along click po, allow dundet nangpo. Allow detlo pulote gallery along chevangjuipo, mena gallery along. Jema neli la select lo. La select detlote mena ateng pensi adjust nangpo, anke next click det nangpo. Next click dundet nangpo. Hala athak green mate blue along next click detlote lason chevangpo, ako next click thudet nangpo. Next click detlote jo lapuson chevanglo profile picture. La done along click nangpo, anke done along click detlo pulote profile picture save etlo, anke account ta ketanglo. Lasi mo pen neli nangthanlo ale abangke follower chepa-ong-idap aphan pu, lasi nanglitum ta theklong tahai lo mene, hula athak neli men aber along three follower lo, non hesi khuli tanglang account ke seta three follower do-etlo. Jo, anke joi. Lasi nanglitum sitame lason cheselam iknon, labangso account chekhuli ikdetnon, Instagram along follower bat daprangpo, anke tangka ta long daprangpo. Lasi pini video ke la-ansi kangtonlo, nanglitum jongsi langmesen kelang pen nangning sam pulote like pi iktha, share iktha, lapen channel along jongsi akimi pulote subscribe iktha. Pini chinine ason mate karjuji ason do pute comment along than iknon. Tangte pini video ke lapu-ansi kangtonlo, dome thangme, kardom.